Hamuna kada mangday ng hanggik kuyu pinaribot di bagasan gorni tuhata. Nungana niya lilinga hubigi di huriat taraw mangunon naso tapadalan pesta gotilon. Buidoy alani pangatusion na kurang zamot, kurang takas. Buidoy hinorhon ni parhalado na hurang sigo padarhon alay buy sa zoro ng lupa hita dilapatan ni Gotilo ni Sadiri. Dua lapatan ni hata Gotilo no di hata Batak paling saotik. Perzulo mencubit. Jadi mulu dulu na merbezu memang mulai dok pesta Gotilon. Ngapain namang pesta cubit-cubit di gereja? Mulai Gotil sasahalak inong nga, lomorohan ni anak kon na itu inong nga. Mulai Gotil sada ama, sada yanakon, mulu hata Batak, tanga palapas alay bukid di hati Indonesia, gemes imana paklalan na. Maranida bohini pahopunay. Molo jatuh cinta saharak duri-duri itu namar baju, dungi dicubit tak nama tak tabuni. Alay muladong bawa naeng macubit dak danak, hape salah cubit gabi tuomak tidak danahi berbahaya metong. Alay pasti mulo namang Gotilon adong go holong ni rohay bagasan ni. Alay yang go napaduahon na marga ima manggotil siyan na niula basa-basa ni Jahuba. Panidangion naso boy zuaon. Dada ala ni usahat tasabing ubah manggotil hita. Dada ala ni malo ni sada ama ina doh pangula mengatur mencampur meramu pupuk di balian. Dungi uli eme perbueni eme. Alai ikon hati dakonota ala basa-basa ni Jahuba do. Mangula hita zolma manabur boni alay yang gojadina di debatado. Au sadiri ngahya hucuba manuan neon bunga ada guardon nabula bunga nei gelombang cintai. Alay dakya boy itu bu. Tak cocok terapi na hujahai lahu menuan bunga gelombang cinta na sa bagak. Binaedon niya taru-taruna uli. Binaedon niya pupuk kompos na. Binaedon niya doa nga maniram ditiki halehetan na. Halay takang buy sipata hobar tuna sinakapan pertumuna dohot denggan. Nangpe tahap prosyaido akka ilmu botani matsarikot dalallah pauliliuhotsa alai sudero hitarak makatidakon tupa adonggo di torunion manang na parhauma pehamu na zolo manang na parsawi nueng di Riawan manang da Kalimantan. Bosa zodo adong campuran-campuran na asing logam tanah yang tidak pas. Mabahedang uli perbuena. Alanido tahatid dakon mangulay hita zolma manabur boni. Alay kotonggo debata yang go nama bahen jadi.
makna ni pesta gotilon na padua hunido anggona ta pestahon noai. Dinamang gotil hita marhite-hite basa-basa ni Jahuba. Alai tutu anggo dia gedatai hata manggotilon ima di konteks tradisional pertanian. Lain wae ngamaraga makaulota di kota. Jadi gadong gotong di pangatusio madok kan tidak ada manggotil di kota, nggak ada di sini eme dolan aka naas. Kurian itu hatta di geografi ini Palestina pe dimulanai pertanian na tertua di dok sejarah di sadok pertibion ima 7.500 tahun ada orang so Masehi. Jala dimulana barita ni si Abraham marhite-hite hasil ni akana niulana gaibina niula sinur na pinahan ido anggo dimulana do zolo tolak ukur hamuraun ni sasahalak dohot pasu-pasu ni Jahuba nasahat tuiban. Dalam adong pola do politiki diukur sedia ma bola ngitanona, sedia ma zabuna, sedia ma masna, atipe perkembangan tu Raja Salomo belakangan mas menjadi alat ukur kekayaan. Alai zok diukur merhite sedia gudang ma perbueni na niulana dohot akka pinahanna. Ibaddo melolahu mersagi nang akka raja dimulanai tuakana konna disagi mahasili dan ulana dohot akka na pinaramahan asagabe magurang nang tuaka tikina bangi. Aut sura tabadikko sasitong asahat tusunari nasida pe hati hai dipatu pada ekspor impor hasil ladang, hasil ternak, gandum, pohon zaitun, hau anggur, dohlan akan asing, patuduhon hamuraun di pertanian pada saat ini, ala di hati dakon pasu-pasu ni Jahuba dong. Ubahan menjadi saluhutna naniula nasidai. Dungi bongok mahita tu daerah tradisional di hutatta, sada seragam ni hapataran ni pesta gotilonon ima manabur boni. Ausa diri huingok dope di hutan nami. Tiki sekolah minggu, ditotuho do di gereja, adiga ma saluhu na ruas ni huria, nasa huriai, manabur boni di sadatiki. Jadi jolo martangi yang gotak kas di gereja mabuah boni na pinapungunaon dungi ditangiakon baru ma sudi ruas nuhuria mana berboni di inganan Nabi jalai pabuah ma hari Rabu pukul 8 sudi ma hitarap manabur boni ahau bayrap manabur boni asa dipatudui do panidangion molo so Jahuba manabur bonyo do mamasu-masui boy dui gabe luangan boy do dang along maningaha isina alai paduahon kebersamaan ni sudi akan nabur boni asauna ngarong na pazulu-zuluhon songo monis papudi-pudihon songo bota. Ay mula dong jolman naman na burboni parzulu, tubu dui parzulu. Alay parzulu mehaduan, ngaton niya kabagudong. Sabali nga mulong na parpudi-pudi manaburboni, ditiki na mulo tubu tong boni tong may gabi si panganon niya kabagudong. Hira na di jadwal pertubu ni boni asadong ngaton niya ka bagudong. Alay molo rap sudi rap tubu. Bagudungi betong bingung mana. Sedih mahulang ngatukku berzulu. Tang bui bebote bane.
alai bereng kebersamaan ni sudi boni natubu di hauma nyakana persea di Tuhata. Kebersamaan ni rap rim saurdut mengulahun-ulahun di tengah-tengah ni pertani. Adong gubuna jumula unda perpudi alai narapon saroha sa pikiran lahu mangulahotsa. Iwad do matsauli nang pesta gotilono tapadu mutu pesta kesehatian di huriaon asalam saroha hitanian. Lam dau maka pergutu-gutuon do lanak kanasi. Jadi dia sendiri menarik gosa dapat dohat di hata-batakon nama dok unang hepot somartoto. Ay songon nai humalaput. Adong ko nai humalaput di hitalak batak. Nai humalaput tatay dahana. Nai humaruzur bola hudon na. Apalagi mamalo pajulu-juluhon kolam manganudu narik kok di bana. Alai tutu mulo majuluan na dinggan, nau na dinggan tahalacon di bagasan udo doh serep nerohatu di kata. Dung manggotil di hauma di daerah tradisional majok kamang satokin, mulo songon na huji zolo berbagi pengalaman, atik nang lupa hita di do akan akota na pusubulungon. Dung rak manggotil eme di beliani, bui tong ditotuhon tanggal nasaon marpesta gotilom mahita. Jadi masih pature kue ma. Ni anda kadang lebih kue yang gua tihayate lapek dogo warna. Masih buah naka nani lo panama lapet na tongki doh lapet na tabu. Jadi habotoan do ison isena pajulu-juluhon. Habotoan isena papudi-pudihon ay melodang roy bana isi mabuan lapet na tongki na tabu na binuan nai dua kemungkinan. Dia pajulu-juluhon manang di mana pa pudi-pudihon. Alai melorap bosi patar maboton nasaroha ibana saurdot ibada donganna mangulahon akaulon. Au tiki memet tabunay namar pesta gotilon narohakku dotong. Alai di tonahodei nang masajabu anon dang boy panganomu lapitoda bah buasay dong. Daw ikon lapet na pinatupan yaka rumah tangga nasing gono si panganota. Jayon na tapatupaw tuisyon. Iko di manang panganon ni nasida. Mol hurang tawan non manang hurang manis gula ni si panganon mi iko las rohamda sotung muruko. Ala dakola sekedar mangaton lapeti hape lapatanna. Iko doho di mamakilala songo dia manani hilalani dongan. Songo dia malopana manang nahurang gula pei, manang nahurang tonggi pei, tapi di situ anak-anak diajari untuk menerima keadaan tetangga apa adanya. Sotung mamaksahon ukuran ni batu ukuran ni dongan. Alai sebalik nga malopinanga petong pastong gihit tabuhian sodap lapit ni keluarga na pinanganon daga song-songonom may banian. Radi yakazolma mangalehon si pangano diwa. Gaya dok mau liate may iba tong tu nasing. Marahiti-hiti na mangaton lapit na tabo, lapit na tong. Maka bahasa di kota pesta gotilon sebetulnya adalah sekaligus change kado. Pengalaman kita menjadi pengalaman orang jadi pengalaman kita. Suka duka yang dialami orang, kita turut menikmati. Tapi suka duka yang kita alami, turut juga dinikmati oleh orang lain. Mudah-mudahan non komisi beasiswa tadi HKBP Rawamangun 2020 lubu terjalo hita. Salilingon
pengurupion SPP tu sekolata anak kota per semester DP. Adong may 500, adong 600 selama 6 bulan. Alay beharon yang tutumulo di kota tahu sorsian 6 bulan gabi per bulan. Jadi isen nama jalo basa-basa gumurang siya tuhatai doh makanak kota na hurang di sipanganon hurang pernguluon doh na akka tempel ban rupani doh akka pekerja na mekmet makilala basa-basa ni debata merhite-hite-hita saluhuna. Sebab Tuhan juga memberkati orang lain melalui kita dan Tuhan memberkati kita juga lewat tangan-tangan orang lain yang Tuhan bukakan hatinya untuk menolong dan membantu kita. Itu sebabnya dalam Amsal 3 ayat 9 dalam bahasa Indonesia disebut, muliakanlah Tuhan dengan hartamu, dengan hasil pertama dari penghasilanmu. Allah na mga lapet na kiing, ikon piliton ni Surinatoras do dia maparbuin na pala dumenggan siya hasil ni Emen na niulana. Na so jadi piliton na parbuin ni Emen na hurang denggan. Sibuanon na tugarizay. Iman nyo di pesta gotilonon. Alay ko piliton na yang terbaik dari yang terbaik. Supaya orang lain juga merasakan yang terbaik yang dia suguhkan kepada sesama. Lalu Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, pastilah kita tidak lagi sekarang menuai padi di Rawamangun ini. Tapi saya yakin Tuhan pasti berfirman bahwa padi dalam kota bukanlah padi rice. Tapi pekerjaan kita sebagai pegawai, sebagai pengusaha, sebagai swasta, wanita karir, tempel ban tidak harus rendah hati, rendah diri. Tukang sayur, pengacara, jaksa, hakim, polisi atau tentara, para birokrat, legislatif, bahkan YouTuber, desainer, UMKM yang 3 kali kita lakukan di gereja. Sesungguhnya kita bukan mau ingin gereja tempat berjualan. Tapi setidaknya 3 kali kesempatan itu bagi kita mengetahui jemaat Rawamangun yang memiliki UMKM, lalu kita turut berdoa, turut memakainya. Paling tidak kalau kita pesta, tidak kurang juga harga diri kita kalau kita memakai mereka di tengah-tengah gereja ini. Pesta gotilom madalata mga zarazari anak kota madok mauliate tu jahuba. Alani tabuka majo satokin hamuakada mang dainang 5 Musa bidu onom ayat 10 rodi 12. Rim roha tauji majon notong marpea di tongani keluarga tarap doh anak kota. Marhitil-hitil 5 Musa onom ayat 10 rodi 12 on. Dia kadang membuka bibilla do smartphone na matsauli alih usaha madihita. Idok pengalaman ni bangsa Israel mau masuk tutano kana. Iya dung masuk ko dito gihod Jehovah di batam tutano nani warihon na tu opum. Tu si Abraham, si Ishak do si Jacob mangaleho tu hohuta akkanabulun doh nadinggan akkanaso pinukam dileho debataro tu nasida dok huta akkanabulun doh nadinggan alai Peter di paigo do akkanaso pinukam. Tuhan berfirman, kalaupun kau beroleh rumah yang besar, harta yang banyak, tapi jangan lupa bukan kau yang membuka itu, tapi Tuhan.
Lalu ayat 11, tole bagas akan naguk doh nadengga meragam-ragam akan naso ni isiamu. Kalaupun engkau memiliki rumah yang isinya banyak dengan berbagai jenis, tapi jangan lupa bukan kau yang mengisi itu, kata firman Tuhan. Dohot sumur akan nasohina liammu. Kalaupun kamu punya banyak sumur, karena bagi orang Israel memiliki sumur adalah tanda berkat Tuhan yang luar biasa. Karena di padang pasir itu jarang ditemukan air. Maka kalau ada air sebetulnya di padang pasir atau di tanah di mana mereka berkebun, beternak dan lain-lain, itu yakin mereka di situ Tuhan hadir melalui sumur. Tole porlak anggur doho hauzetun akan naso sinuammu. Dalam mangak kosiani pola bosuran. Ya 12 itu saya marjaga maho diririm asa unang dihalupa roham jahoba naung manugi hoko ruar syatano misir sian bagas parhatobanam. Alay memang lungud doroha suari tapamanak naking Yehemia bidulimay. Ay dong mula na sida sa perhatobanan alay Ordison Misir anggo di Nehemiaon mulak siya perhatobanan siya Babel. Jadi dua kondisi perhatobanan na berbeda. Alay ternyata dong mula bangsa Israel siya habuang Babel duksaha na sida tu Jerusalem dang marolop-olop si tutu na sida sahat di si. Buasa ayak kana marhaha maranggi sadiri na marhaha maranggi sadiri dong mulak tu Jerusalem laos nasida do madodoni akahanggi nabi. Sesama saudara saling memperbudak saudara sendiri. Maka sebetulnya ini jauh lebih pahit dibandingkan dengan Babel. Seolah-olah lebih enak kalau dijajah orang lain dibandingkan dengan dijajah oleh saudara sendiri. Kamu akadamang dohok dainang. Didok naking daya 2 dohok tulu. Ayadong dudi bemadok. Torop dohami nang anak nami dohok boru nami. Salion nami maeme. Asamanga kami jala mangula. Moloholan olak ni penang mersali patut due. Ay moloholan pere-pere penang marhamaranggi. Olo dodang karejon nonon. Gabe si malas si bana. Dangi si belgaulu dangolo mangula. Alay ternyata dakolani dia tuli dokon alayang bunadi bamadok. Ikol lehonon nami nama hauma nami porlak anggur nami dohok bagas nami bain si koram asa terbaik kami manuhor eme managam haleo. Tergade mahauma eme hauzetun porlak anggur Tuhan kisah diri holan asabui laho mangan. Lapatan nion nak pena marhamaranggi hati datiki idung muda tu Jerusalem tak penting marhamaranggi. Gebeda sida masih tidusan nasada dohok nas. Nau posisi ni hamwak kadamang dohok dainang daya 4 dohok 5. Adong musidi bakar madok nungahurang hami hepeng bain karani ruddo tu rajai. Hau manami dohok porla anggur nami sikoram. Pajak yang terlalu tinggi kepada pemerintah.
Alai di ayat 5 nau borat ima ia nakon nasida pe di gadis ma tuakkan nasida nama hamarangi untuk dijadikan sebagai budak. Au surah mengulu tikira pesta gotilo di halak Israel na mula tu Jerusalem tang masaon. Pasti do masa dokon ni Paulus di 2 Korintusi di tomu na hurang na di hamuma nalubi na di dongamuna jala di dongamunai tu na hurang pasahatam. Sukum majo hamu contoh hamu kay nanami inanami mazolo. Baik ko kau majono yang dilamari muna, piga makabaya muna ipakyamu hula sehali 2 hari 1 tahun. Saya yakin pasti banyak. Yang hanya maksimal mungkin 2 kali kebayamu dari berkatmu itu kau pakai 1 tahun. Itu tanda bahwa itu bukan lagi kebutuhanmu. Itu tanda bahwa engkau mungkin sudah berlebih. Tetapi sungkan memberikan bagi orang lain yang juga turut membutuhkan. Hita pihak kama, tayo mojo, piga mada site jaya bunang nasihat, jangan-jangan ada yang tidak kita pakai 1 tahun. Atau mungkin 1 tahun. Datik kinalekek do di hita lau masyurupan hita sama hita. Aisa di hari be patuduon perbueni hatan debata tu namarhaha marangi di tonga ningoluta si ganupar. Adong sedanari na berbahaya iso sa sitong hamuak kadamang do dainang menggadi artana zabuna do haumana alai huhut pabungahon hepeng nama cebelga tuhanggina sakap lahu mangurupi hape gabi lahu manokik apalagi musyarung mamalawak nyaka perlawak meloro panakku halak batak tudungan halak batak bah halak batak kui mana pang hape las do tahu takupin ame dok ko panak kui ay halak batak naman yang si kerjaan ina man yang mangsa gabin na rupani bungi pelan-pelan gabi mago maka na maraha marang habunak kadamang dohot dainang Nehemia sahalak birokrat ay diangkat Nebukadnezar di bana gabi bupati di Jerusalem. Alay sungguh dia masih sikak misi Nebukadnezaron ope macari kok dojolo jahota. Dia sia amai do ibana. Taide mo jom say bibil taido ibana songonon. Dang denggap pabayna munay. Dai kom marhabiara tu debata hitanian tama marparange alani pangicahion ni halak perbigu musutai. Sebagai sesama saudara, sekaligus sebagai pemerintah, sebagai birokrat, dia mengatakan kepada saudara-saudaranya bahwa tindakannya itu salah. Nehemia menunjukkan bahwa dia seorang pejabat pemerintah, birokrat yang pro rakyat. Pro orang-orang yang miskin dan tertindas. Dungi dia 10 sada, wa paulak kamu ma tu nasida, sadarion hauma nasida, porla anggur nasida, porla jetun nasida, doh bagas nasida, rodi bunga ni hepeng eme anggur doh miak naung tinunggu muna sian nasida. Dari mertua mahita mulai lehot jauh pasu-pasu modal na balga doh hepeng namat sebelga alayang go pabunga hokepeng go tuha hanggim gabe tarsok kikibana pada ume.
Firman Tuhan ini juga menyapa Bapak Ibu yang mungkin bekerja sebagai rentenir, tetaplah bekerja, tapi tidak akan membuat orang yang kita bantu itu menjadi susah bernafas. Unang marokiku bungana baik kamu melutu ngadong, mudah-mudahan ada ngadong. Layak behatu ngadong, ipakulingi de batado hita. Asai kon palua hoddo akka peminjaman laho pakko nedongat. Tapi kita juga tidak hanya asal minjam, apalagi pinjol-pinjol yang lagi ngetren sekarang anak-anak muda. Tetaplah meminta petunjuk hikmat dari Tuhan lebih dahulu, supaya kita tidak tersesat oleh kelalaian kita, padahal Tuhan sudah mengingatkan. Oloro aka pertugi doh iduk ngai mangoloi hata ni si Nehemia. Oloro di ayat 12 irok, olo mahami paulakon jala dangbe tunggon nami sian nasida banon nami ma songon na nidok. Di ini mertua do kazol manolo paulakoni. Ai pakai de batai bana ula-ula ni jahuba laho pahit caton ngulun yak kana hurang di tonga-tonga ni yana. Ido jojo ni minggutas darion di sarihod de batado akana marukil. Songon panarihonon na tu akahangin na hala Israeli songoni manang panarihonon na tu hita. Jala hita pegabe ukap masih sarihod donga merhite-hite pesta gutilonon. Dileho makka perbue ni nani ulan ni tangata. Gabe makana niula sidur makana pinahan. Mangomo makka pertiga-tiga. Dapat talas ni roha makka perdalan-dalan. Tibu-tibu wakana kota tambah sa sekolah. Alaya kapangka doh jabat tapi risma ilehon tuhita merhita kapameretata. Nang bortian ni akaparopuan nari pebeda de bata. Bortian ni akaina doh may dukap jahuba. Asadada holan marpesta gotilon hita dinatasuan. Alay doh manang bortian ni akaina diukap jahuba. Molo tung lumiling tapabenge rohatta pai mahod dengan bahasa ni jauh. Selamat manang di UKKM alahu bigi ulang tahun kamu sedarion. Marhite-hite pungan koron. Sudah mahita nang patuduho nak kaparedota na dumenggan nang tuak katiki na nengero.